Hello! Good morning everyone! Today is Sunday. So, padulong ta mag-church today, no? And then after that, you know na. Okay, see you there. Wa na akong iro ni Karatil nagdaga. Nasa nakatoto pasudlon kay mulakaw na ta. Malate na ta sa church. Sulod, sulod, sulod! Shh! Sulod! Inside, inside, inside! Good girl. We are now here in Gaisano. So nata diri nag-church sa may Gaisano. So we are here now diri sa third floor diri sa may Gaisano Island Mall. So wala pa ga-start. Early rata. Thank you Lord. O giuban na siya. Done our church thing. So padung na ta sa parking area. Puno dito. Balhin ta sa Ayala. Grabe ang Ayala, traffic kayo ba kayo ipang-close ang doha ka exit kay for renovation. So naabot ta diri sa Bonifacio District. So gutom na kayo ta. As in gutom na. Medyo taod-taod na sa tawo kabalik diri ba? Here in Vienna Cafe here in Bonifacio District for our lunch. Yes. For start, we have soup. Let's eat. Tadakimasu. Naabot na ko diri sa balay. Traffic ang open. Abi na ko gafiesta na ba kay traffic jugayo di pa day na ko ni pasigarbo sa Lapu-Lapu. Nagdahom jud ko og fiesta na kay grabe ka traffic pero wala pa di ay. So I hope nag-enjoy mo sa akong short vlog for today. Bye. Thank you for watching.